podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo a croeso nôl I bodlediad Rygbi Cymru, croeso I ni, croeso I bawb I bod nôl at hwn. Mae wedi bod yn haf hir I ni gyd, ond ie, penod newydd ar gyfer yr ail dymor. O'n i'n neud y podlediad hwn. Mae Iestyn Thomas nôl dy fi a Mae Carwyn Evans nôl dy fi. Fyd, siwr ych chi ddau ohonych chi? Yeah, good. Haf eitha tawel, o'n I ddim wedi gwneud llawer, ond braf I fod nôl I fod yn onest, just siarad amdano Rygbi Cymru. Ie, ti wedi bod yn neud dim lot dros y haf efe? I'r gweld llawer, a wedyn mae influx ma'n dod o fel previews a reviews a pethau. Tyma bach, ond gwaith amdano Cymru dros y haf, wedyn just amser bant, a wedyn tyma bach o'r Eisteddfod yr Prifysgol, wedyn nôl I gemau gyfeillgar dy Pontypridd, a wedyn ni ma. So, falle mae fe ddim yn teimlo llawer, ond falle mae fe ddim yn siŵr. Ie, Iestyn Thomas yw hwnna. A Carwyn, symud I ti fy siŵr dy haf di, ys di off yn rhywle? Na, haf eitha hectic, really. Rhwng gwaith a symud tŷ wedyn, oedd e'n ces o symud yng nghariad mas o'i hen thŷ hi, a wedyn ni wedi symud mewn da'n gyd I nawr. So mae wedi bod yn, off-season prysur iawn oddi ar y cae, lle ti wedi? Wel, llongyfarchiadau ar gyfer hynny, lle chi'n symud I? I Gyrdydd, yn Canton, cynrychioli. So, here we go. Fan Scarlett arall sy'n byw yn Pontcanas / Canton, there we go. Well, that's a done thing, of it, Scarlett. Ddim yn byw i'n bellach i'r gorllewin y Canton, dagor. Well I fi gweud helo i'n guest ni, Iwan Johnes, canolwr Casnewydd nawr, ers blwyddyn yma. Iwan, siwr oedd dy haf di? Wel, hectic wrth swnio sound of it. Yn good diolch. Di bod yn amlwg gorffen a graddio dy Prifysgol Abertawe. So, oedd ar ôl fas ti, oedd y bechgyn di cael trip dawel yn amlwg I Prague dros 3 nos. Ddim yn cofio llawer o fe, fi meddwl hwnna sy'n chi moyn neud e. A wedyn, I fod yn dig, dechrau pre-season da Casnewydd yn gynnar, really. Mae'n mynd mor gloi teimlad o gorffen prifysgol graddio, wedyn ti syth mewn I bywyd newydd, byw gartre, mam a dad yn cwyno, mam bell beth, ond mae llawer o boys oedran fi nawr yn mynd trwy'r un peth. So, mae wedi bod yn neis I bod nôl, gallu cael bwyd am ddim, rent am ddim. Hwna yw bywyd pobl fel ni yn anffodus. Ond mae wedi bod yn haf o ran y tywydd, ofnadwy, ond haf neis I fod nôl fod gatre. Ie, trwy diwetha I ni weld ein gilydd, oedd yn fas ti, a nes I kind soul that I am, rôl galwad I ti wedi bod nawr yn llwch y bore wedyn ar ôl fas ti. O ti wedi cael noson a hanner, gawn ni weid? Oedd a cwpl o fi mewn regrets yn y bore, o'n I fel pam nes I wneud na. So oedd y bechgyn dal yn yfed non-stop, dal yn tua 9 yn y bore, a music yn canu yn y stafell flaen, o'n I fel reit, mae da fi galwad bwysig. A nhw moyn dod mewn i'r stafell I basically hijack o'r galwad. Yn I fel, un, dych chi ddim yn siarad Cymraeg, a dau, sa'n gwybod beth bych chi'n deud. So, fel syniad da oedd e, bod oedd y drws ar gau, probably dal di meddwi, ond os o'n i'n gallu cadw geibyn dawel, o'n I wedi gwneud yn dda. Ond na, oedd y fas ti un o'r, I fod yn onest, un o'r prif resymau es I Abertawe yn y ddiwedd, o'n I wedi gweld, ti'n gwybod fel, they sold it well I fod yn dig, ond ti'n gwybod, yr achlysur oedd e'n mor special, a fi'n meddwl ffordd I adael prifysgol oedd e'n ffordd amazing I fod yn dig, a bydd yn hynod o byth gofiadau fi'n meddwl bydd yn edrych yn ôl, a fi'n barod yn edrych yn ôl bach yn drist bod fi ddim fyna, ond na bywyd, ond oedd y 2 noson yn un hynod o frysur, a ar y nos Wener, o dan I stori dda, so oedd y bechgyn y Sharks o Durban mas yn Abertawe dan I hefyd, a o Fets y Beth, Vincent Koch fyna, cwpl o enwau mawr.
oedd y boys i gyd di cael lot o hwyl dyn nhw. A problem oedd, o'n i mewn kit llawn i'r fasti, so o'n i'n gwisgo fyna 24 hours, 48 hours mewn. O'n i bach yn drewchlyd, a oedden nhw'n cwyno i fod yn onest am o'n i'n ystod bwys nhw, oedden nhw ddim yn office, ond when o'n i wedi gweld etrybeth a Seiser pan o'n i'n sefyll fan, o'n i fel, okay, I'll let you have that one. So na, oedd yn lot o storiau bydd ni yn anffodus yn gallu deud ar y fideos, ond ond fi'n meddwl hwnna'r ffordd dylai fe bod yn y prifysgol, chi'n gallu lot o hwyl, da ffrindiau chi, a yn anffodus mae'n mynd mor gloi, ond oedd fas ti yn byth gofiadwy. Os mae'n helpu, nes i ddiweddu lan yn Proud Marys da Josh Navid a Alex Bywater. Wel na fe. Pawb yn cael hwyl, Mae'n stori gwahanol. Ond wrth gwrs, buddigoliaeth i ti a Abertawe oedd ar y dydd. Ti'n gallu gweud bach o dy hanes di o ran yr haf a y dewis nawr da ti rhwng clwbiau? Oedd llawer o opsiynau da ti, oedd Super Rygbi Cymru yn dod, a pam nes i ddewis Casnewydd? So fi'n meddwl o'n i bach yn naif yn gyntaf o'n i ffocysu ar gwaith, oedd yn bach yn gwaith ar top o fi, a wedyn yn amlwg o dan i rygbi, tri aros lan yn y gynghrair Super Bucks yn gyntaf, job cyntaf ni efo Prifysgol Abertawe, ni heb cael y prifysgol, o'n i heb cael y tymor gorau ni moyn, so oedd llawer o stress a stuff di mynd arno hwnna, a wedyn mis i fynd, really, cyn fasti, a ni fel, beth fi'n mynd blwyddyn nesaf. A ni'n gwybod o'n i am wneud meistr yng Nghaerdydd, so oedd hwnna'n ffain, ond o'n i moyn wneud y siŵr bod mae per fi dal yn arsod corffi, so o'n i ddim yn ei chwarae i Gaerdydd. A felly, o'n i mewn bach o straen, really, o be fi moyn wneud ran rygbi blwyddyn nesaf. So, yn ffodus, o'n i wedi siarad un o hyfforddwyr da Prifysgol Abertawe, a nhw wedi rhoi fi ffôn cwbl o'r hyfforddwyr, so fel arfer beth ti'n neud, ti'n rhoi neges, a wedyn gweld os mae da nhw lle, neu beth yw'r stori ran safleoedd yn y clybiau. So o'n i wedi anfon negesau yn i cwbl o clybiau i gweld be oedd y crack, really. A'n ffodus o da fi cwbl o clybiau oedd da nhw lle, fel yw'r ffordd gorau o ddweud am canolwr. A wedyn, oedd e'n dewis really anodd i fod yn onest. Ar yr un llaw, oedd da fi, bys ni'n deud, penderfyniad o siwr o fod falle chwarae mwy. A bydd hwnna'n amlwg i fi fel y bachgen mewn newydd i senior rygbi, os ti'n moyn dweud, probably actually yn dda. Ond wedyn oedd na ochr arall o fe efo Casnewydd, a'r ffordd maen nhw'n chwarae'n gyntaf, chwaraewr sydd da nhw, fforddwyr, a pa mor... Ti'n gwybod, os ti'n gwylio fe ar y teledu, fel yn ffordd sydd y ffeinal ddim actually'n dangos rhwng Llandyfri a Casnewydd, ond trwy gydol y dymor y flwyddyn diwetha, y math o rygbi yn nhw'n chwarae. A hwnna yw rygbi fel, mae'n bach yn ironic, fel y Super Rygbi, dyn ni'n gweld lawr yn Newydd, etc. Fel y fath yna o rygbi, a hwnna byd ni gyd moyn, ti'n gwybod? So, o'n i wedi siarad â cwbl o ffrindiau fi sydd yng Casnewydd amdan sort of hyfforddwyr, be mae fel, a dim ond geiriau positif o'n nhw'n deud, really. So wedyn o'n i'n cael fy tynnu mewn i sort of y meddylfryd o Casnewydd, ond fi'n meddwl fel dewis fyna, dyw e ddim mor haws a fi'n credu mae'n dod o draws oherwydd fi angen gwneud lot o waith i actually nawr i wneud siŵr bod fi yn rhoi put my foot in the door os ti'n moyn, a oherwydd maen nhw mor dda, a ti'n gwybod, os ti'n gweld y cefnir sy'n chwarae ar dydd Sadwrn, mae hanner nhw wedi chwarae yn proffesiynol am blynyddoedd, a ymarfer yn proffesiynol. A hwnna be o'n i moyn ar diwedd y dydd. Y dewis oedd i gwythio fy hun, gymaint o'n i'n gallu, a weld ble o'n i'n gallu mynd. A hefyd hwnna beth digwydd yn prifysgol hefyd. Ti'n dechrau off flwyddyn un, o'n i'n chwarae mewnwr, actually, a o'n i bach rhy mawr, bach rhy stiff, a bach rhy araf i fod yn mewnwr. So, yn ffodus, oedd James Hook, oedd backs coach ni ar y pryd, oedd fel, ti'n cario gormod am mewnwr, ond falle ddim am canolwr, so ti'n gwybod, give it a crack.
So o'n i wedi, o'n i heb really edrych nôl o ran fy nghyrfa yn Prifysgol. A wedyn yn amlwg, mae Super Rygbi Cymru, mae boys yn fwy, ti'n cael dynion go iawn, ti wedi chwarae yn proffesiynol yn degawdau. So ar diwedd y dydd, o'n i wedi mynd am o'n i fel no regrets, really, just go full in a gweld pa mor bell ti allu mynd o Casnewydd. A i fod yn dig, mae'r boys yn really good crack. Fi'n nabod cwpl o nhw sy'n neud y bach yn haws. Am Cymru yw so ti'n nabod cwpl o boys o pob clwb, dyn ni blad mor bach. Ond a i fod yn dig, dwi ddim yn dyfaru mynd i Casnewydd o gwbl. Y staff meddygol, ti'n gwybod, team managers, jyst y pobl fyna, mae'r teimlad rhwng yn un special iawn. A hefyd i fod yn ymarfer mewn tîm sydd mor gystadleuol, fi'n meddwl yn un sydd ddim yn mynd i bod yn buddiol i fi yn yr amser bell. Ie, yn sicr, Casnewydd, un o'r ffefrynnau ar gyfer Super Rygbi Cymru eleni. Mae 2 o'r ffefrynnau eraill yn chwarae ar y foment. Ni'n recordio hwn ar nos Iau. Mae Matthew Powell yn sgorio i Pontypool am y sgôr yn 10-12 yn erbyn Llanymddyfri gyda'r Pontypool. Iestyn, hanes Iwan fyna. Mae fe'n ddiddorol iawn i glywed am rhywun sy'n dod trwy'r y system, yn hytrach yn yr academies, trwy'r system Prifysgol a wedyn yn mynd mewn i Super Rygbi Cymru. A dyna'r gobe ar gyfer Super Rygbi Cymru yn diwedd. Ie, fi credu yna'r cwestiwn nesaf yn ei roi i Iwan, i fod yn onest. Oedd y profiad yna, chwarae mewn Bucks i Abertawe, Prifysgol Abertawe, yna wedi helpu ti fel datblygu rhyw ffordd. Of course, ti jyst i sôn amdano James Hook, dy newid safleoedd. Oedd Bucks di helpu ti dy datblygiad yna fel canolwr? 100%. Ddim am heiaeth. Oedd hefyd, o'n i ddim o just dweud Hook i fel Gus, big shout-out i fe. Hugh Gustafson. Hugh Gustafson, yeah, sorry, yeah, Hugh Gustafson. Efo Abertawe, mae'r straen i fod yn dig, ddim just ni, fi'n gwybod storeuon llawer o prifysgolion yn enwedig yng Nghymru. Mae'r gwaith maen nhw'n neud yn ffantastig, a hefyd Joe Thomas sydd yn canolwr i Abertawe yn y gynghrair, ond hefyd mae fe nawr yn head coach Prifysgol Abertawe. Oedd y ddau yn nhw i fod yn dig, wedi rhoi llawer o amser i fi fel unigolyn a hefyd i'r tîm. A fi'n mynd nôl i gwestiwn ti, fi'n meddwl bod fi'n personol, ti'n mynd chwarae lan i gleision 18. Covid yn dod, ond realistically, os i ddim yn ei cael cytundeb anyway. So wedyn, y dewis fi oedd, o'n i wedi cael lle fi mewn Exeter. O'n i wedi gwneud pre-season da Prifysgol Exeter. A wedyn, be o'n i wedi dewis, o'n i wedi chwarae gêm, a ni fel, mae'n gymaint o bechgyn, mae'n dros 100 o boys yn mynd i pre-season, ti'n gweld. A wedyn, oherwydd ti ddim yn y system, beth sydd wedyn yn digwydd yw, you're in like y 60, okay? So when ti'n mewn y 60 ma, a ti angen wedyn gwthio dy hun i curo 1, 2, 3, 4, 5, 6, sa'n gwybod, falle 10 o canolwyr. A wedyn, ar ôl hwnna, gyd ti angen yw 1 neu 2 boys, falle dyn ni ddim mor ddech, a ti falle maen nhw yn. Ond os maen nhw wedi cael mae dan nhw cytundeb da'r Chiefs, Exeter Chiefs, maen nhw mewn. So wedyn dewis fi oedd, a fyswn ni moyn chwarae i, os chi'n cefnogi West Ham, no offence, West Ham yn y Premier League, week in, week out, neu bod yn squad Man City. A dewis fi oedd i chwarae week in, week out i Prifysgol Abertawe, a dyw hwn ddim yn amharchu Abertawe, oherwydd mae'r arian mae da Prifysgol Exeter i gymharu a ni, mae fe'n byd gwahanol. A hwnna oedd basically dewis fi. Oedd da nhw fel opsiwn ysgoloriaeth o'n i wedi ennill hefyd a Abertawe wedi helpu llawer, actually. Dim just ar y cae yn off y cae o ran gwaith prifysgol a gallu helpu mas a seicolegydd, chwaraeon stuff a iechyd meddwl. Fi'n meddwl mae'r boys i gyd i buddio gan hwnna. Dim yn deud bod mae da pawb problemau, ond just i gallu cael chat a just y straen i just lleihau yn amlwg. So, i fod yn dig, mae'r Super Bucks yn anferth o ran fi siarad i dros 10, probably 20 o boys sy'n chwarae'n Super Bucks, nawr yn chwarae Scarlett, Gleision,
y gweilch a'r dreigiau, a hwnna oedd mwynhad gorau nhw yn rygbi. Just, in simple ways, ti'n chwarae dy ffrindiau gorau ti, ti'n gallu mynd mas ar ôl, just dim gormod y straen, a mae'r dorf, yn enwedig dy met, ni, cwpl o rhain Lloegr, mae fe fel torf bêl-droed. Ti'n gwybod, yr abuse ti'n cael, maen nhw'n gwybod enwau rieni ti, teulu ti, ond bydd ti ddim moyn e ddim ffordd arall oherwydd hwnna beth yw cymuned, ti'n gwybod, sort of rygbi prifysgol. A bydd ni heb cael cytundeb da Casnewydd os o'n i ddim wedi cael sort of exposure na i Superbooks. A hwnna'n hoi'n syml. Mae fi'n credu bod e'n rhan, mae Cymru heb cymryd digon o fantes o, ti'n cytuno dod o'na Iestyn? Carwyn, na dod i ti. Heb gymryd digon o fantes o, ti'n edrych o'r boes fel Alex Dombran, Sam Yndel yn dod trwy'r system na, da'r Met, a dim gymaint i dod trwy'r system yn ddiweddar dy Cymru? Na, fi'n credu felly, dim eisiau fel amharchu'r clybiau fan hyn, ond mae gymaint o ffocws di bod ar yr academies o fewn yr rhanbarthau, bod felly y chwaraewyr mas yn mynd drwy'r system brifysgol jyst yn cael ei colli. A bydden ni'n meddwl, y gobeith yw nawr, gyda Super Rygbi Cymru, mae bron o fod y cam nesaf yngyrfaodd y chwaraewyr ifanc. Mae bod nhw'n mynd trwy age grade prifysgol, bod nhw'n dewis hwnna rhewr prifysgol. Bod nhw'n mynd prifysgol, mae Super Rygbi Cymru fel y bont na bron o fod rhwng gêm brifysgol a'r gêm proffesiynol rhanbarthol. A'r gobeith yw nawr bod Super Rygbi'n rhoi'r exposure nesaf o falle y cyfuniad o chwaraewyr ifanc, brwdfrydig, a falle chwaraewyr hŷn, na'n gweud hen, na'n chwaraewyr hŷn sydd wedi bod o gwmpas, wedi chwarae ar y lefel uchel, a bod nhw'n gallu datblygu'r chwaraewyr ifanc a gobeithio bod y don nesaf wedyn y chwaraewyr proffesiynol yn barod i fynd i'r gêm proffesiynol, os maen nhw'n chwarae bron o fod ar bob lefel i gyrraedd y pwynt na, so mae'n gyfnod cyffroes fi'n credu i rygbi yng Nghymru. Mae'n rhywbeth eisiau nhw i sicrhau y gêm proffesiynol mewn ffordd am flynyddoedd i ddod. A gêm ddiddorol sy'n digwydd nawr, Pontypool yn sgwriau y gais, felly 15 i Pontypool a 12 i Llanfyfri, Lantaf dyn nhwyd. Un air arall yna ar hyn aelod o'r front row club, sdim hawl y Taylor Davis da'r rig sydd â fe fod yn y front row. Os ydych chi wedi gweld mae fe fer blaen y sgellon neu canolwr, sdim hawl y fe fod yn aelod o'r rhenglan da'r rig sydd â fe. Carwyn, eleni, beth ti'n edrych ymlaen i'r Super Rygbi Cymru? Pwy ti'n credu yw'r tîm oedd i edrych mas amdano? Ifer un enwen i wedi clywed am Casnewydd, Llanfyfri? Fi'n credu ar ddechrau tymor fel hyn, mae rhaid ni edrych nôl ar hanes yr uwch gyngor, achos dim hanes Super Rygbi Cymru dynnu. A byddwn ni'n gorfod rhoi Llanfyfri a Casnewydd fel y ceffylau blaen, achos be wnaethon nhw llynau. Mae'r ffaith bod y ddoi dîm wedi dominyddu'r gynghrair gymaint yn dangos cryfder y ddau dîm yn ffordd. Yn amlwg, fi'n disgwyl cynghrair reityn yn Super Rygbi. Fi'n credu fydd lot o dîmoedd felly yn brwydro, wedwn ni fel trydydd i chweched, ond falle gymeryd i bach o amser i'r gap rhwng Llanfyfri a Casnewydd gau gyda'r gweddill, ond wrth gwrs fi'n gweud nawr, mae Pontypool siwr fod yn mynd i sgorio rhyw 3 chais yn yr ail hanner a llad y theori na, ond y gobeith yw bod hi'n gynghrair gystadleuol, mae'r chwaraewyr y gyn yn gofod chwarae ar ei gorau, a maen nhw'n eisiau dal llyged, pwy bynnag sy'n gwylio, bod yn dorf neu'n sgawps neu bynnag o'r gêm proffesiynol. Ond hefyd, mae'n gyfle unigryw fi'n credu i Rygbi Nghymru ddatblygu, a mae'n gyfnod gyffroes dwi'n credu. Dwi'n edrych mlaen i wylio gymaint o Super Rygbi Cymru sy'n bosib, achos fi'n credu mae'r concept yn llenwi'r gap felly sydd wedi bod rhwng y gêm proffesiynol a y gêm rhan proffesiynol wedyn ni. Fi'n cytuno. Ti'n sôn am boes yn troi llawn y lan. Da carfanau llai da rhanbarthau Iestyn. Mae'n siŵr o fod nawr fwy o gyfleoedd falle, boes yma sefyll fyny a dangos eu hunain, a sdim rarian dyn nhw falle oedd ynghynt a i ddod mewn a Brian Majati falle fel enghraifft o dath mewn i'r gwylch
blynydde maith yn ôl. Ie, neu unrhyw fi ni'n ofio. Brian Majati, chwarae dy'r gwelch. Wff. Fi credu bydd fwy o fel exposure fe rhyw ffordd. Fi'n credu mae wedi fod llawer o push dy Super Rygbi Cymru i just fod mas na. Mae pawb gallu gweld beth sy'n digwydd i fod yn onest, i gymaru ar yw'r gynghrair oedd wedi digwydd cyn. Falle, ysmon. A fi'n credu falle bydd mwy o cytundebau dy ranbarthau, falle clybiau i roi chwaraewyr mas i chwarae rhwng pob wythnos. Of gwrs, mae dydy rhywun fel Sam Scarf dy Pontypool ar y foment. Fi'n credu oedd wedi cael cered y milyn yn hanner cynta, so falle ddim yr esiampl gorau ar y foment. Ond, chwaraewyr fel fe, ydy'n cofio pryd ni'n mewn press conference y dau Flanagan dymor gwrtha, fe'n sôn dan o'r chwaraewyr fel Scarf, fel Celher Griffiths, chwaraewyr fel yna, sy'n mynd mas i'r gêm semi-professional fe rhyw ffordd, a cael y brofiad y chwarae yn erbyn tîmoedd cryf a falle chwaraewyr mwy o brofiadol ar y lefel yna pob wythnos. So, falle bydd mwy o cyfle i chwaraewyr ifanc mynd mas yna a cael mwy o profiad cyn dod mewn i'r gêm ranbarthol. I ti Iwan, mae fe'n berffaith siwr o fod. Byta ti rhywun fel Matt O'Brien, fel maswr, sydd â holl brofiad sydd â fe, a wedyn boes eraill ifanc, falle o ti'n gweud, falle bydde Harry Ackerman yn rhan o'r garfan, falle yn y dyfodol, boes fel fe. Pa mor awyddus i ti fod yn rhan o garfan sy'n mynd i fod da'r hen boes, Rynard Landman, etc, a'r boes ifanc hefyd? Ie, mae fe'n hollol od i fi o be fi wedi bod yn, be fi wedi cael yn bywyd fi rygbi ers ni. Ti'n cael boys fel Matt O'Brien sydd wedi bod yn onest, bydd yn gallu chwarae yn proffesiynol. A mae'r pethau mae'n wneud yn ymarfer heb, literally, ti'n glywed am y pethau yna fel chwaraewyr pwyl droed a pa mor effortless mae fe, mae fe fel na. Ond mae fe'n boi dda, dim just fe hefyd, mae'r holl cefnwyr, hyd yn oed y blaenwyr, ond mae'r cefnwyr, ti'n gwybod, pan o'n i da fi straen ar y quad fi, so o'n i mas am 2 fis dros pre-season, iste lawr, a ti just gobsmacked fel, pa mor dda, maen nhw'n credu'r bêl, just chwarae, touch a stuff fel na. A mae fe fel gwylio boys fel pan o'n i'n iau, a fel does dim contact. Ti'n gwybod, mae'r ffordd maen nhw'n credu'r bêl, a fi ddim moyn just deud Matt yw e, fi ddim just Obi yw e, mae'r holl gefnwyr, dim just chwaraewyr rygbi da, ond just good footballers, fel maen nhw'n dweud, ti'n gwybod, fel. A fel ni'n sôn, mae da ti boys mwy hen fel Obi, a mae fe hefyd yn ti'n gwybod, mae fe bach fel role model i llawer o'r boys. A wedyn, boys ifanc hefyd sy'n dod trwy o'r academy y dreigiau. A hwnna beth sy'n neud yn cystadleuol. Ti'n gwybod, hwnna pan o'n i wedi dewis, oherwydd fi mo'n gweld pan mor bell ydw i ffwrdd o'r boys yma. A hwnna dewis fi, a os i fi'n bell, fi'n bell. Ti'n gwybod, hwnna yw bywyd, ond fi moyn gweld pan mor bell fi'n gallu gweithio fy hun. A hwnna dewis fi i ddod i Casnewydd, i fod yn y tîm top 2 yn gwythio am y safle. Ond fi'n meddwl bydd y gynghrair yn un cyffroes iawn, a fi'n actually credu bod os mae Pac Abertawe yn gallu dal fyny, fi'n meddwl bydd nhw'n one to watch, oherwydd mae'r cefnwyr sydd da nhw yn da iawn. Mae wedi rwyddo Josh Phillips, sydd wedi bod ar y podlediad yma. Boes eraill, unrhyw un ell, gallu cofio, boes eraill wedi rwyddo. Carson, mae wedi rwyddo Carson. Callum Dodd hefyd o Prifysgol. A fi'n credu bydd Joe Tom, sydd wedi chwarae Leicester Tigers a'r gwelwch, bydd e'n cael effaith mawr yn nhw. A fi'n credu, ti'n gwybod o dan nhw y gêm gwelwch yn erbyn Pen y Bont, Aberafon a Abertawe. Ni wedi gwylio'r gêm nôl yn erbyn Abertawe a gwelwch, oedd yn agos iawn. So, fi'n meddwl bydd nhw ddim yn ffôl o gwbl. Pen y Bont un arall sydd wedi rwyddo'n dda dros yr haf, fi'n credu, un sy'n mynd i gryfhau llawer yn trafod â Bradley Davies. A oedd e'n cael ei clod, mae'n cael ei clod pawb, ond oedd e'n cael ei clod i chwaraewyr ei hun yn eitha frwd. Ond cwestiwn i'n mynd i gofyn fyna, o ti wedi gweud, o ti'n mynd i gweithio mas pa mor bell o ti. Siwr ma fe wedi bod pre-season, siwr ti'n teimlo fe? Fi'n siwr, pre-season cyntaf ti yn rygbi da. Go iawn byddwn ni'n cael rygbi go iawn.
Ie, rygbi go iawn ta. Ond fe'n cam enfawr. Wyt ti wedi teimlo mae fe wedi bod yn cam enfawr, neu wyt ti'n teimlo, hei, ti'n meddwl fe, fi'n gallu neud hwnna, mae fe ddim mor bell yn ei disgwyl. Yn corfforol, fi'n credu bod mae fe'n cam lot uwch na oherwydd mae just size pack ni yn mae fe'n, ti'n gwybod, ti ddim moyn cwrdd â unrhyw rai o nhw ar ôl noson allan yn y dark street fel maen nhw'n boys mawr. Ie, o'n i'n gwybod beth i disgwyl, ti'n gwybod, o'n i'n gwybod beth i disgwyl pan o'n i'n dod mewn, ond fi'n meddwl problem mwyaf fi oedd o'n i mewn sesiwn gyntaf, ni wedi colli 2 sesiwn oherwydd pen-glin o gêm fasti, a wedyn sesiwn gyntaf ni'n ôl ar ôl pythefnos o golli ymarfer. Da fi straen ar y quad, so ni wedi colli 7 wythnos o pre-season. Hwn oedd y peth mwyaf anodd. So y ffitrwydd ti'n gwael, ti ddim yn gwybod y galwadau, ti mewn clwb newydd, ti ddim yn gwybod unrhyw un o'r boys, a ti'n sefyll fyna. O'n i moyn dangos gwyneb, fi'n credu hwnna'r peth ti'n neud pam ti mewn clwb newydd, ti moyn dangos gwyneb a le ceisio cael parch y bechgyn. Ond ti'n gwybod beth mae fel, mewn tîm rygbi, ti ddim yn ennill parch ar ôl chwarae dyn nhw neu ymarfer dyn nhw. It works both ways, ti'n gwybod, os o'n un o'r rai hyn, bydd yn yr un peth. So mae fe actually bod yn really, really anodd o ran hwnna. Mae fe wedi bod yn ddim y ffordd gweithio fi'n credu o integreiddio mewn i dîm newydd yw bod yr ochr a ti ddim yn gwneud y ffitrwydd. Ti'n gwybod, pan ti'n gweithio'n galed da rhywun arall, ydych chi'n bondio mwy. Ond o'n i so fi wedi bod mewn pythefnos nawr yn ymarfer nhw a ges i 35-37 munud yn erbyn Crusaders Dings, Nat 1 ar y penwythnos. So oedd yna'n mynd ffain, dim problemau. Neis i fod nôl. Ond ie, mae pre-season wedi bod yn anodd, ond mae pawb yn cysau pre-season. Dyw e ddim yn hwyl o gwbl. A fi'n credu os ti'n chwedi llai na 5 gwaith, ti actually wedi gwneud yn okay. So ie, a actually, bod mewn i dymor nawr, ti'n gwybod, fi jyst moyn cystadlu am spot fi, put your head down a gweithio'n galed. Fi'n meddwl hwnna, mae boys sydd yn safle fi, sy'n moyn, ti'n gwybod, rhoi uchelgais mawr, hwnna beth ti angen gwneud. Rhaid cwyno amdano fe, roedd y ben lawn. Ie, 25 gwaith mae Prifysgol yn ymarfer dda ar gyfer hwnna. O ie, o ran hwnna ydi ma fe. A wedyn yr initiation o'n i wedi gael ar da Casnewydd ar dydd Sadwrn, oedd yna di, fi'n meddwl, cynyddio lan i probably 10 ar 5 arall. So. Fi'n gallu gofyn beth oedd yn rhan o'r initiation? Mae dal da ti walltu, felly ddim... Oes, mae da fi walltu fi. So, o'n i wedi colli eyebrows fi yn un prifysgol cyn i fi fod i siarad â S4C am fasti. So, o'n i methu wneud hwnna. Oedd gas ddim yn hapus da hwnna. Ie, un Casnewydd, methu mynd mewn i fe gormod, ond oedd yn hwyl dda, llawer o yfed, a wedyn oedd wedi cael fo social gyntaf ni ar ôl wedyn yng Nghaerdydd. A oedd hwnna'n helpu ti'n gwybod integreiddio hefyd. A fi'n meddwl hwnna'r aspect, mae'n anodd really i cael balance da o ti'n gwybod fel y bywyd social na da rygbi. Mae fe yn gwneud gwahaniaeth. Does dim amheuaeth amdano hwnna, ond ti ddim yn bod dros mynd Llanstri. So, oedd initiation yn dda, a hwnna probably y gorau fi gallu dweud. Ie, so fi'n siŵr bod straeon dy ti o initiations o boes eraill ti'n gwybod yn campus na? Na, ddim really. Ni'n cofio un ffrind wedi mynd mas i Abertawe unwaith, a The Stormers mewn Cymru, credu nhw'n chwarae Scales fi'n meddwl. A oedd wedi cael rhywfaint i fed, a Stephen Kitsoff wedi dod mewn a prynu row shots a just passing nhw'n rownd. A oedd e ddim di cael un o Stephen Kitsoff. Oedd e dweud wrth fi ar y dydd Llun. A oedd e'n really, really gutted. Herwydd fi credu wedi cael rhy gormod i yfed ar y noson ni cyn i Kitsoff troi lan. Fe Kitsoff cyn fynd i Iestyn neu ar ôl? Cos fi'n siŵr bydde'n prynu 2 round o shots ar ôl fynd i Iestyn, yr arian o fe arno. Oedd e'n Stormers Kitsoff, so yeah. In the big bucks. Ie, unrhyw gwestiynau eraill dy ti? Yes. Na, fi ddim credu mae dyfu llawer i fod yn onest. Mae dyfu rai traddodiadol fel predictions fel na. Mae fe'n eitha anodd i roi pobl ar y spot yn wedi chwaraewyr fel yn y canol fe yw. Carwyn, beth amdano ti?
Wel, beth ydym ni ofyn fel Iwan? Ti'n gwybod yn amlwg Casnewydd tymor da iawn llynau. Fel chwaraewr newi, wyt ti'n twmlo bod yna bwysau ar dysgwyddau di fel i gynnar y safon o llynau? Neu sy'n mae'r ffordd, ar y ffordd dod mas o gweud reit, o llynau'n dda, ond i mae'n gwell, i mae'n mynd cam ymellach, neu ydw e fel bron o fod gadael chi wneud fel go out on the field and do your thing, di o beth? Fi'n gwybod bod fi'n credu bod mynd mewn yna, bydd ti'n gwybod, ignorant iawn i credu bod dros dim pwysau dros y ti fel unigolyn newydd. A fi'n credu hwnna fel ni dyn ni barod. Dewis fi oedd e, fi wedi hoi fy hun yn sefyllfa yna, so problem fi yw hwnna. So hwnna fel i fi'n weld e. A fi'n credu fel tîm sydd yn uchelgeisiol iawn, a mae fe'n helpu i'r hyfforddwr bod mae da nhw gymaint o chwaraewyr fydd da gallu chwarae'n proffesiynol, a mae fe'n problem i fi. Ond ti'n gwybod, hwnna yw bywyd, and that's life at the top, basically. Ti'n gwybod, a hyd yn oed fel fi'n chess o cwpl o'r boys sy'n yn chwarae yn y canolwr, a hwnna lan i nhw i dal y man i Cris. A'r un peth arall, fel y ffordd arall rown, pan ma'n un prifysgol, fi oedd yn dal y Cris a job boys eraill. So hwnna yw bywyd, hwnna yw rygbi yn proffesiynol hefyd, chi'n cael ym mhob tîm. Fi'n mwynhau, fi'n hoffi fi'n hoffi'r ffaith bod dyw dim byd yn sicr a mae rhaid i fi gweithio. A fi'n meddwl mae fe'n neud fi moyn e mwy i ddangos i bobl bod nhw'n anghywir os mae'n neud synnwyr. A byddwn ni'n meddwl wedyn, fel rhywun sy'n newydd raddio 11 oed, bod Super Rygbi Cymru'n dechrau wedi dod ar adeg perffaith bron o fod i ti fynd i'r cam nesaf yn yrfa rygbi. Ie, fel o'n i wedi dweud gyna, fi'n gallu bwyta'n well oherwydd does da fi ddim student loan i boeni am. So banc mam a dad fydd am y flwyddyn, ond mae hwnna fel boys eraill fi'n nabod sydd yn chwarae Aberafon ac Abertawe. A fi'n credu bod, so oherwydd mae da fi flwyddyn arall yn Prifysgol Caerdydd yn wneud masters, a fi'n mynd i bod yn gweithio nôl yn Lantaf, ddim trwy'r amser, ond pickle yn cwpl o shifts. Fi'n meddwl bod bydd bywyd ar dymor yn un chaotic iawn, ond os mae da fi strwythyr, ti'n gwybod bwyta'n iawn, nid siw bod chi'n mynd i'r gamfa'n iawn a ymarfer, fi'n meddwl bydd popeth yn cwpl fewn i'w le. Ie, peth pwysig gafel a ti'n gynnus gyda Lantaf yn mynd nôl, just emphasis. Casnewydd yw Lantaf, basically, nawr y backline yw e? Na. Byn nhw ddim yn offi yna o gwbl sa'n credu, ond yn amlwg, mae cyn y ffordd yr academi na'r Llywarch, oedd e efo Llywarch, mae'n ddyn oedd da fe Casnewydd am cwpl o flynyddoedd, so fe, Wyn Iwan Davies nawr, Jack Lloyd, Iwan Pearce-Jones, fi. So mae yna criw neis ohono ni yn cadw'r iaith Gymraeg yn mynd lan fyna. Mae'r acen Casnewydd yn rif iawn, da cwpl o'r boys. Ddim, yn amlwg, mae boys eraill, ti'n gwybod, Kai Davies o Lantaf, Josh Phillips da Abertawe, Gwilym Evans Aberafon, when Jack Davies lawr the Scarlets, the Drovers, a when boys Caerdydd. A fe'n neis, ti'n gwybod, fi'n offi'r ffaith bod ti'n edrych nôl a mae llawer o boys o'r un ysgol a ti'n nabod. Mae yna deimlad os oedd y teulu fyna. Ond hefyd, ti'n gwybod, pam ti'n chwarae'n erbyn nhw, pam ti'n chwarae'n erbyn Gwyl yn fast, that goes out the window. Ti'n gwybod, so hwnna yw rygbi. Bydd yna ddim yn newid, ond mae fe'n neis i fod gwynebau ti'n... Hefyd, o chwarae di Iwan Davies, fi roed i chwarae'n edrych lan i yn yr ysgol, ti'n gwybod, cwpl o flynyddoedd mwy hun, dy fi, yr un peth y Jack Lloyd a PJ, Jack ti'n mynd i Clifton College a chwarae dy Bristol, so fi chwarae fe ers ni'n mynd i fod yn 15, a Iwan PJ hefyd, yn Hartbury, fi chwarae dy fe 4 mlynedd nawr. So mae'n neis i gael y deimlad na, a mae ni yn ffrindiau'n barod yn dod i'r gemau yn gilydd. So mae fe'n neis i chwarae da cyn disgyblion. Gobeithio mae Iwan yn Wedding yn cael flwyddyn heb anafiadau, so byddwn wedi cael cwbl o flynyddoedd eitha trom dan anafiadau ar ôl. Sgorodd un o'r ceisiau gorau fi wedi gweld ar gyfer Cymru dan ddeunaw, yn Lloegr dan ddeunaw, blynyddoedd maith yn ôl. Ond pob lwc i nhw gyd, a boes Lantaf a neb arall, wrth gwrs, Iestyn. Wel, ni wedi cwrdd o rhywun o ysgol Lantaf pryd ni yn Sadis Road, so mae
fe'n mutual respect fi a Matthew Evans, oedd e'n gyn athro yn y Slefera wedyn mynd mewn i Lantaf. So, yeah, yn eitha nice. Pryd ni cerdded lawr y Hale Stardust ar tir diwedd y gêm, oedd yna y person cyntaf ni wedi gweld. So, oedd bach o sioc i weld i fod yn onest. Ond, na, mae mutual respect arna fi'n meddwl. Gobeithio. Os mae'n rhywun moyn gwylio nhw, Lantaf yn chwarae coleg y cymoedd nos Iau nesaf yn fyw ar Esbrec digidol. So, yeah, bydd fi'n gwylio. Had to get that plug-in. For reference, mae fe'n 19 yr 1 yn y gêm Pontypool yn erbyn Llanymddyfri, da rhyw 15 funud i fynd. O'r ran hwnna, Iestyn, mae hwnna'n dod i fi at rhagdybiaethau ti ar gyfer y flwyddyn. Pwy yw'r tîm sy'n mynd i cymryd y fri, ti'n credu? Neu tîmoedd, os ti'n meddwl am 4 tîm felly? Fi dal yn credu bod yn eitha tebyg i beth ni wedi gweld blwyddyn diwetha, dy'r gyngor Premiership, so fi credu falle mae fe'n gêm gyfartal ar y moment rhwng Pontypool a Llanymddyfri. Fi credu bod y ddwy tîm na lan dy Casnewydd a falle Caerdydd, falle tyma bach tu ôl mewn rhyw ffordd, a wedyn fi credu bydd y pac yn y canol y mwy agosat i gilydd, fel tîmoedd fel Quins, tîmoedd fel Abertawe a Abertawe hefyd. So, gobeithio, mae fe'n just tymor, fe mae ddim llawer o gemau sydd yn fel blowouts mewn rhyw ffordd, a gemau sydd mynd mewn i fynd i ola a greu bach o densiwn, ond y tabl yn eitha agos hefyd. Arwyn, ti'n cytuno? Odw, ie, fi'n credu mae'n anodd meddwl am falle un o'r tîmoedd eraill yn dod mewn i'r 4 ucha tymor yma. Yn amlwg, falle geith rhywun tymor cofiadwy a bod nhw'n torri mewn i'r top 4 i'r 4 ucha. Fi yn credu fydd mae'n mynd i fod yn tymor ei dyn. A mae'n mynd i fod yn ddiddorol gweld falle, achos oedd yn iawn i feddwl bod y 6 ucha mae'n mewn i fel y cwarteri'r 3-6 a wedyn o fyny mlaen. So, bydd ni'n meddwl bydd brwydr reit da am y 5 a 6 yna. Falle gyda lot o'r tîmoedd yn targedu hwnna fel targed am lenni a adeiladu hwnna. So, a fi'n credu na'r peth yna yw bod rhyw fath o fel security felly gyda'r tîmoedd yma. Mae hwn yn brosiect hir dymor, ni'n gallu edrych ar hwn fel building blocks mewn ffordd. A mae'n mynd i fod yn gyffroes i weld pwy sy'n falle rhoi sioc i ni yn y gynghrair. Fi'n credu bod hwnna falle yn mynd i wneud gwahaniaeth a bosib o ran falle y tîmoedd wedai sy'n dod o dan ymbrel y gweilch gan bod 3 ohonyn nhw, falle bod nhw'n mynd i weld i ychydig yn anoddach falle yn y rhai o'r tîmoedd eraill falle sydd wedi gallu cael mwy o chwaraewyr academig ati, os wedi bod un tîm arall sy'n dod o dan ymbrel yr un rhanbarth efo beth. Wel, ni'n siarad am Bradley Davies gyn, a byddai'n gweud byddai'n disgwyl byddai'n fwy gyfartal eleni. Fi'n credu yn hanesyddol falle mae'r rhan fwy o'n nhw wedi mynd ddim mynd i ben y bont, o ran, wel, dyna barn anyway. Fod yn falle wedi mynd i Abertawe chwaraewyr academi o Gwylch fi'n sôn nawr, yn mynd i Abertawe yn hytrach na pen y bont Abertawe na Abertawe, sori, na, colli enw. Ond, bydd yn ddiddorol, fi'n credu bydd Abertawe na a pen y bont o gwmpas na. Abertawe fi'n diddorol i weld siwreif nhw. Ar ôl blwyddyn diwethaf nhw mor anghyson fi'n credu. Gyda nhw fuddugoliaethau enfawr a gyda nhw golledion eitha drwm. Caerdydd yw'r un sy'n diddorol i fi'n credu. Ar ôl llynedd lle o'n nhw mor dibynadwy, ddim ond hwnna'r gair anghywir, ond oedd Morgan Allen yn rhan mor bwysig iddyn nhw. A ti'n gweld ei'n neud rediad arbennig i Pontypool fan hyn. Mae fe wedi gadael, mae rhywun fel Aled Woods, mae bydd Iestyn yn gnaf yn y ddaw o Pontypridd yn dod mewn. A gewn ni weld siwreif nhw eleni heb gymaint o chwaraewyr hun. Iwan, sa'n mynd i gofyn ti am y rhagdybiaethau ti fel rester o pwy sy'n mynd i gorffen. Ond i ti'n gweld fel gyngrau sy'n mynd i fod yn fwy gysyleol am eriod i bod? Yw hwnna y negesion o'ch chi'n cael mewn i'r garfan ar y moment? Fi'n credu, mae fe'n amlwg yn anodd fel chwaraewr, oherwydd ti dim ond rili'n ffocysu ar dy hun a'r tîm ti'n mynd i chwarae yn erbyn.
fel o'n i'n dig yn y ffordd bod hefyd mae Cymru mor bach, fi'n gwybod llawer o chwaraewyr yn cwbl o'r tîmau. Fi'n meddwl bydd yn anodd, fi'n meddwl bydd Caerdydd yn diddorol oherwydd mae llawer o gefnwyr bydd nhw'n ifanc iawn, a bydd nhw'n gweud trwy llawer o'r boys sydd newydd gadael chweched yn yr anbarth na. Bydd y blaenwyr, bydd hwnna ddim yn y stori, ond fi'n meddwl efo Caerdydd, bydd e'n diddorol i weld sut maen nhw'n gallu ymdopi. Herwydd yn amlwg yn y gêm yn erbyn Pontypridd, o'n i wedi golli'n weddol drwm, actually, yn y pack o bob sôn. Ond hwnna, Caerdydd fel arfer, os ti'n mynd dros 5 mlynedd diwethaf, nhw oedd, ti'n gwybod, bod nhw'n 100% top 3 yn y trafodiad na. A fi'n gobeithio bod cwbl yn arbennig y cefnwyr o Lantaf, fi'n gobeithio bod nhw'n gwneud yn dda iawn, ond fi ddim yn gwybod, bydd yn diddorol i weld sut maen nhw'n mynd lan yn erbyn, ti'n gwybod, fel tîmau fel Ebu, a os mae Pac Caerdydd wedyn yn ddim mor gryf, sut bydd y cefnwyr yn gallu dal lan, oherwydd yna maen nhw wedi cael Dan Fish yn y flynedd diwethaf. Boys o Jason Harris nawr sy'n chwarae, mae Luke Pollock o Prifysgol Caerdydd, mae fe'n dda iawn. Mae'n Harrison James hefyd yn gadael i mynd i wneud Prifysgol llawn amser. Bydd yn diddorol, a fi'n credu bod o safbwynt ni fel Casnewydd, dan ni'n mynd am y top, a fi'n meddwl hwnna bydd ni moyn, 100 blwyddyn, 150th ni yw e, so fi'n meddwl mae'r cefnogwyr a pawb o ran y dîm moyn wneud yna, ond mae pawb yn, dych chi ddim yn trafod amdano fe o gwbl, fi'n meddwl, just teimlad da, teimlad positif, a'r ffaith bod mae gymaint o gystadleuaeth yn y carfan, dim ond yn dda i ni. A dyfnder hefyd, fi'n meddwl, os ti'n edrych actually ar y tîmau, fel ni wedi trafod falle Pen y Bont a Aberafon, y dyfnder sydd â nhw, falle ddim mor dda, falle bydd sydd â ni, neu Caerdydd, oherwydd dim ond un rhanbarth y tîm yn y SRC sydd yn Caerdydd. So, fi'n meddwl dyfnder, yng nghanol y gynghrair, y dyfnder bydd yn neud, bydd yn helpu mas llawer. Ie, bydd yn diddorol, dwi'n ôl i'r pwynt Carwyn o feddwl, mae tair clwb sy'n mynd i derbyn chwaraewyr oddi wrth y gwylch, ond dim ond un o Gaerdydd, wrth gwrs, mae pawb yn mynd i fynd i Gaerdydd. Mae'n dod i fi at y bwynt, sef elephant in the room yn y gweud i Saesneg, elephant yn y stafell, mae'n mynd i feithi mewn ffordd. Ond be Iestyn, dim Pontypridd, dim Merthyr, dim Castellnydd. Mae fe'n bwynt llosg ddal i fod, ond be yw'r barn yn dod o Pontypridd os ti'n gallu gweud hynny? O fi ddim siŵr beth sy'n mewn y clwb. Fi ddim credu mae llawer o bobl yn dweud i fi beth sy'n digwydd. Ond o'n i'n credu nhw'n eitha pleister fuddugoliaeth yn erbyn Caerdydd cwbl o wythnosau yn ôl, a yn un oedd e'n fuddugoliaeth eitha, fi ddim ond dweud cythoeddus, ond tir diwedd, oedd e just fel rhyw fath o, yn ywedig pryd nath y pac dod mewn a'r hanner, a oedd e ddim yn fel, o'n i'n meddwl fod y gêm falle mynd i troi ar ôl tua'r awr, a wedyn oedd e just ddim, a wedyn oedd Ponty wedi sgori tua'r diwedd y gêm, a fel, o'n yna'n eitha sioc, ond wrth gwrs oedd llawer o chwaraewyr ifanc dy Caerdydd, ond mae Ponty, wrth gwrs, nhw wedi colli Macaulay Cook, mae fe wedi ymddeol o rygbi wythnos yma. Ond mae tua rhyw 15 o chwaraewyr sydd dal yna blwyddyn diwethaf. A wrth gwrs, chi wedi colli siwt gymaint o chwaraewyr, ond maen nhw wedi dod mewn â chwaraewyr sydd wedi dod mewn o'r prifysgol neu colegau hefyd. A mae fe'n platform i nhw i cael shot cynta, a mae dal tîm oedd eitha cryf na yn y rhywch gyngor hefyd. Oedd Merthyr a Casnewydd wedi chwarae yn erbyn ei gilydd wythnos diwetha, oedd Merthyr wedi ennill yn eitha gryf, ond bydd yn diddorol i gweld sut mae'r 3 clybau yna yn neud, yn ywedig yn erbyn ei gilydd, neu yn erbyn y tîm oedd eraill sydd wedi dod lan o'r pencampwriaeth o dan. So, fi ddim siŵr beth sydd the talk yn Pontypridd ar y foment, ond fi'n just troi lan, wneud y match report o wedyn mae'n adres, so fi ddim unrhyw inside scoop yna. Proper journo. Nes i gollwng pen i fyna, literally pen, as in pen fi'n daled
pen. Oherwydd nath Llanaf yn edrych fel nhw, a fi'n sgori cais, a nath nhw taflu rhynggipiau fi'n gyda, Jack Meadad yn taflu bel i Bontypool, ond ddim cais dal yn dyn o'r un. Fi'n neud yn fel live match update, so mae pod yn mynd mas fori probably, ond dal, fi'n mwynhau neud e. I rhywun ti heb weld y gêm, wel, Carwyn, be ti'n caru? Be yw'r peth pwysica ti'n caru ti'n moyn gweld eleni o ran Super Rygbi Cymru? Cos fi mor awyddus i weld e, a fi'n credu bydd yn gyngred mor bwysig a positif eleni. Ond be yw'r un peth bydd ti'n gobeithio gweld? Cyfleoedd i chwaraewyr ifanc. Beth o'n i'n ofni oedd bydde hwn jyst yn dod fel yn old boys club arall, le bydde felly bobl sydd wedi mynd hi boi dyddiau gorau yn y proffesiynol, bydde nhw'n dominyddu y tîmoedd yma. Fi'n falch i weld bod nhw ddim. So beth i fi moyn gweld, yw chwaraewyr ifanc yn cael exposure, cyfleoedd, a cael eu paratoi ar gyfer rygbi proffesiynol, achos y gwir amdani yw, fel ni wedi sôn, mae carfannau y rhanbarthau gorfod bod yn llai, achos bod y budget ddim gyda nhw i gynnal carfannau o 25, 40, 45 o chwaraewyr. Maen nhw'n gorfod bod yn llai. Wedyn, beth sydd angen i wneud yw bod y crop nesaf chwaraewyr ifanc yn cael gemau, yn cael munudau dan i belt nhw, a bod nhw'n barod ar gyfer yr alwad na pan ddawe. Achos yn sicr, mae'n mynd i ddigwydd, felly bod ni ddim yn mynd i'r habit felly newn ni chwarae fe, achos mae fe'n 36 mlynedd oed, a mae wedi chwarae o lefel ucha. A dim hamarch i'r person 36, na, ond dim fe sy'n mynd i achub rygbi yng Nghymru. Mae yna ddigon o chwaraewyr yn ei geiniau cynnar sy'n heiddi llefydd yn y tîmoedd yma. A fi jyst yn gobeithio gen i dywydd le bod ni'n gallu gweld nhw'n chwarae rygbi, achos sy'n ni wedi cael haf eleni. So gobeithio, rhwng nawr yn Nadolig, fydd bob dydd Sadwrn neu bob weekend yn fendigedig, a fyddwn ni'n gallu cael tîmoedd yn chwarae bach o running rygbi, ond na, fi jyst eisiau gweld pawb yn rhoi cyfle i'r gynghrair. Mae'n gynghrair sy'n mynd i gael problemau, achos mae pawb yn cael teething problems yn ba bynnag swydd i be bynnag chi'n trio. Felly, rhowch amser i'r gynghrair yma, mae'n mynd i weithio, a mae'n mynd i fod yn rhywbeth exciting iawn, sy'n rhoi hwb mawr sydd angen ar rygbi yng Nghymru ar ôl sawl blwyddyn o dŵm a glwm. Iwan, fi'n gwybod ti newydd ddod o ymarfer, felly na i adael ti fynd yn bian, cos fi'n siŵr ti wedi blin ar ôl ymarfer, ond fi'n credu hwnna yw rhywbeth bydde ti'n gobeithio i glywed, efe? Cyfleoedd i boes ifanc, cyfleoedd i boes fel ti. O ran dy hun, ti'n gwybod pryd, efallai bydde ti'n cael gyfle cyntaf dros Casnewydd? Fi'n meddwl be o'n i wedi cael yw reswm fi heb chwarae ers fas y ti, oedd yn ebryll. Mae bach yn gynnar i fi chwarae, oedd yn digon teg. So, yn amlwg, fi methu dweud 100% pryd nid fi'r hyfforddwr. Ond, i mynd nôl i be oedd Carwyn yn dweud, fi'n actually ymhersonol, os ni'n gymharu Cymru, a ble mae Rygbi Cymru a gweddill y byd, a os ni'n edrych dros y bont i Loegr, o'n i wedi chwarae yn erbyn Prifysgol Abertawe yn Tachwedd blwyddyn diwetha. Yda nhw 30 boys sydd wedi nawr chwarae yn y English Premiership oedd wedi chwarae yn erbyn Prifysgol ni, oedd yn chwarae yn Bucks, a literally misoedd yn ôl. A hwnna be fi'n credu yw'r problem. Os ni'n sôn am y boys sy'n 36, 35 sydd dal yn dal arno i rygbi, a ni moyn boys oedran fi neu hyd yn oed, fi ddim yn ni'n neud ond ti moyn boys hyd yn oed mwy iau, ti moyn cystadleuaeth, mae'n boys iau, a hwnna yw'r cystadleuaeth. Nawr, hefyd, ar yr ochr arall, ti angen tyfu mewn so i blaenwyr mae'n bach yn gwahanol, ond dyn ni dal, fi'n meddwl, ni actually bach yn backward o ran, oherwydd mewn Cymru, dyn ni mor fixated efo rhanbarthau a'r clybiau'r hanes yma. Fi'n meddwl mae fe'n a'r gwleidyddiaeth sydd ym mhob clwb a'r problem maen nhw'n dal yn erbyn actually y WIU. Dyn ni methu progresu i pethau modern. A fi'n actually credu, os ti'n edrych arno clybiau fel prifysgolion fel Hartbury, Loughborough, Durham, Exeter,
nhw'n cael llawer o chwaraewyr nhw, the Leicester Tigers, Newcastles. I ti'n edrych ar Exeter un o tîm o gorau yn Ewrop, really, i gymharu ar arian sydd angen. Does da ni ddim gymaint o arian i gymharu ar Saracens a'r clybiau yn Ffranc. Ond oherwydd mae Academy nhw, basically, wedi cael ei sefydlu rhwng y Prifysgol. A un neu dau, a fel boys fel Emmanuel, mae fe'n digon dda i mynd syth trwy. Na ffain, ond mae fe dal yn Prifysgol yn astudio. A Daf Jenkins a Chris di chwarae cwbl o gem. Yn personol fi'n credu bod actually mae dal angen newid i fod a llawer mwy o buddsoddiadau mewn y prifysgolion. Oherwydd hwnna fi'n meddwl y ble byd ti'n cael y boys ifanc 1 neu 2 flwyddyn wedyn nhw'n gallu cicio mlaen. A da ni problem yng Nghymru ar hyn o bryd o rygbi ar chwaraewyr ar safon sydd yn dod trwy. A fi'n credu bod falle, fi'n gobeithio ddim, ond bydd rhaid creu shift mawr o ran y safpwynt a ceisio edrych i ffwrdd o'r hanes o jyst bod yn fixated oherwydd mae da clybiau fel hyn hanes. Ond na barn fi, ond fi'n gobeithio bod actually bydd y gyngred yma yn un cyffroes iawn a yn hybu rygbi i bobl ifanc a'i helpu nhw mynd trwy a gwneud Cymru a rygbi Cymru yn gwell yn y hyd y dymor. Ie, un cwestiwn. Os y brantiac ti, ble bydd yr arian yn mynd? As in, be yw'r prif beth? Ife strength and conditioning, ife facilities, ife wneud yn siŵr bod gemau mynd mlaen, drwy cael ceir sy'n well, safon, be yw'r prif beth yn dyfarn di ti'n credu sy'n angen gwella? Wel, fi'n gwybod Nigel Walker wedi bod lawr i Cardiff Met, i gwylio Cardiff Met yn erbyn Cardiff Uni blwyddyn diwetha, a siarad y cwbl o bobl fyna, so fi'n credu ma nhw'n trafod e. O ran buddsoddiadau, mae fe'n anodd, oherwydd yr eiliad ti'n siarad am arian, ti'n agor byd hollol newydd, a fi'n gallu siarad fan hyn o hoi dadlwyth i chi am basically y problemau sydd da a Cymru, a mae'n gwlad mor bach, ti'n gwybod, Castell Newydd, o'n i wedi chwarae da Castell Newydd yn blwyddyn gyntaf fi'n prifysgol, pan ni ddim yn torri mewn i dîm gyntaf, a ni'n really mwynhau e. Ond ti'n cael fel 20 bobl, 60, 70, mynd i'n watch ymarfer, teimlad nhw, ti'n gwybod, teulu nhw yw'r gymuned. A herwydd ni'n glad mor bach, mae'r teimlad o gymuned, da pob clwb. Mae da chi fel 20 o bobl yma sydd da llais mawr yn yr undeb. Fel Llanelli, be nath digwydd ar Llanelli? Ti'n gwybod, mae herwydd yr arian, ond mae lot o gwleidyddiaeth, ti'n gwybod, dôl y llenni. A os ni'n sôn am buddsoddiad mewn i rygbi, fi yn credu bod angen just llunau newydd, a fi'n credu fi ddim yn siarad fel, ti'n gwybod, ambassador to Super Rygbi o to University Rygbi. Mae nhw wedi gadael, a fi ddim yn cael talu dim, actually, mae da fi debt i talu nôl. Ond fi'n credu o hwnna, fi yn credu bod mae fe'n gweithio'n Lloegr, ni yn yr un gyngred yn nhw, nhw'n lot gwell na ni. So pam nag ni'n ceisio edrych yn y ffordd yna. Oherwydd, problem yw, ti'n gwybod, falle, realistically, dylwn ni torri lawr i 3, falle hyd yn oed 2 ranbarth, fel mae'r Alban yn neud. Ond y reswm dyn ni ddim really oherwydd dylwn ni ddim, ond y deimlad na o pa un ni'n mynd i cael. Pa bynnag un ni moyn torri lawr, neu torri ranbarth, mae'r backlash mynd i bod yn anferth. A hwnna pam dyn ni ddim yn neud e, oherwydd fi ddim yn deud os bydd ni'n Nigel Walker bydd ni'n neud e, ond y problem yw, mae Cymru mor fixated fel wlad. Os mae Lantaf yn cael lawr, ni'n mynd i cael miloedd o cyn-disgyblion, mynd lawr, dyna'r ysgol dal bod fyna, a dylwn ni ddim torri'r cymuned, ond there is a bigger problem, a fi'n meddwl, ni angen ceisio edrych allan o'r bocs. So fi'n credu prifysgolion, ni'n cael mwy o arian i prifysgolion gyda cael mwy o bobl yn dod mewn, so fi'n credu actually push o Superbucks a cynyddu lefel o bobl sydd yn cymryd rhan yn y tîm y cyntaf yn Superbucks yng Nghymru. Just fel rybydd i ti, mae'r ffinau dal yn ôl y brifysgol tyfu pob blwyddyn. Fi'n credu fi'n 4-5 blwyddyn lawr ar llinell na ti, ond mae'n gynyddu. Fi drio dal i fe nôl. Cyn i ni gael ti fyd,
rhyw 4 neu 5 enw i edrych mas amdano yn Super Rygbi Cymru eleni. Pwy'r boes ifanc felly ni heb... mae fe diweddu'n gym gyfar. Mae Llanaf just i ennill yn Pontypool. 21 i 19 fuddugoliaeth da i Lantaf. Ond ie, os unrhyw enwau dy ti, ni falle boes newydd i'r gynghrair ni heb glywed amdano o'r blaen, i edrych mas amdano? Fi'n meddwl flwyddyn cyntaf fe, mae fe'n anodd, mae fe'n ffrind fi, ond mae fe wedi gweithio mor galed i fod yn deg, a bod bach yna'n lwcus, ond fi byth wedi gwrdd â rhywun sydd wedi gweithio mor galed i ceisio wneud yn rygbi, a Gwilym Evans yn meddwl Abertawe, mae fe'n dechrau fel rhif 7 yn erbyn Ebw Feil a'r dydd Sadwrn, absolute tank. Ti'n gwybod, mae fe'n gweithio socks it off, a fi'n meddwl, fi moyn yn neud, mae'n dda fi'n gallu, mae fe'n gweithio yn hynod o galed. Josh Phillips hefyd, fi'n credu da Abertawe, bydd yn diddorol iawn i gweld sut mae fe'n mynd da Abertawe, a fi'n dymuno bod bydd yn neud yn hynod o dda. Jack Davis hefyd, Lantaf, cyn disgybl Lantaf, fi'n meddwl, hyn bryd, really, cwpl o geisiau, cwpl o 50 metres tries, bydd ni'n disgwyl gan Jack, a wedyn bydd ni'n gweld yn y Crys coch Gorllewin, Scarlett. O ran Casnewydd, tîm ni, Josh Skinner, fi'n gwybod bach yn hen, ond ymarfer dy fe, a ceisio taclo fe, fi'n dweud bod fi yn taclo fe'n ceisio taclo fe, mae fe'n back row a hynod o gri, a Iwan Davies, fi'n credu. Iwan Davies, hefnwr ni yn Casnewydd, mae fe'n chwaraewr hynod o dda, a fi'n gobeithio bod os mae'n aros yn ffit, bydd yn rhoi gyfynnu'r cystadleuaeth yn y full-back position. Ie, pob lwc i bob un o'n nhw a phawb arall wrth gwrs sydd yn cystadlu Super Rygbi Cymru, fel fi wedi gweud, 21 i 19 Llanaf wedi ennill yn Pontypool. Iestyn, pa fath o... Sorry, dylen ni'n gweud, Iwan, os ti'n moyn fynd, fi'n gwybod ti wedi bod yn ymarfer a... Mae mam a dad lawr stad yn siarad ei gilydd, so na i os lan hynny. Yes, un gair am fuddugoliaeth hynna, fuddugoliaeth holl bwysig i Lantaf, bod e'r ddechrau dymor, mae fe'n dangos bod nhw yma i aros fel pencampwyr y gynghrair a'r cwpan hefyd flwyddyn llynedd. Ie, odi, a mae'n mynd i Pontypool a ennill na, mae fe'n lle anodd i mynd, so fi credu bydd Llanaf yn eitha plesd yna. A felly byddai'n tymor arall, ble maen nhw'n just cynyddu fel wnaethon ni gweld blwyddyn diwetha. Fi ddim siŵr bryd llawer y tîm oedd mynd lawr i Llanaf a ennill lawr yna hefyd. So fi credu os maen nhw'n gallu ennill y gemau fawr o ddigatre, bydden nhw dal dy llawer momentum dy gemau catre fel wnaethon ni gweld blwyddyn diwetha. Carwyn, dechreuodd Pontypool yn dda iawn i'r gynghrair blwyddyn diwetha, a wedyn nath nhw cwmpo off ychydig ar ddiwedd y dymor, ond dechreuodd dda iddyn nhw, un golli, mae fe'n agos iawn at y pencampwyr. O bosib, felly byddwn nhw bach yn siomedig, os fi'n credu nhw'n ennill 19 i 15, dy tua chwarter awr i fynd, so byddwn nhw'n gobeithio gallu cael mwy mas o'r gêm, ond fel ti'n sôn, mae Llanaf yn bencampwyr am reswm, achos bod nhw'n rhywun parau mor ddall yn wedyn, mae'n mwy neu lai, jyst di dechrau tymor ma le o'r ffennon nhw'r llynau, yn sicr. Fel oedd Iestyn yn sôn, mae'n mynd i Pontypool a ennill lle mae'n das cawdd, gosod marker cynnar lawr a gweithio'r tîm oedd eraill reit. Mae beth i ni'n wneud, catch us if you can't i bob beth, ond yn sicr na, os fydd pob gêm o'r agos yna, mae'n argoeli am fod yn dymor da iawn. Catch us if you can, Iwan, y prif beth i Casnewydd eleni siŵr o fod yw i ddechrau tymor yn well a llynedd, cymryd amser i ddechrau tymor llynedd a wedyn diweddu'r tymor fel tren, ond dechrau fe fel diweddach i'r gynghrair blwyddyn diwethaf, efe? Ie, fi'n credu problem yw erbyn y diwedd, ti'n edrych nôl a ti fel if only falle ar diwedd y tymor ond really oedd hanes Casnewydd blwyddyn diwethaf. Fi'n credu bydd y boys bydd ni'n mynd off i dechrau da. Fi'n hyderus bod byddwn ni'n ennill yn weddol gyfforddus. Fi'n gobeithio yn erbyn Pen y Bont.
boys, cwbl o boys gweilch fel Flossie, Tom Florence yn chwarae di Sedon i Pen y Bont, so hwnna ble mae'n dod o. So mae'n neis i weld y gweilch actually yn dosbarthu a chwaraewyr nhw i ranbarthau gartre, falle dyn nhw heb wneud yna mewn achlysur blwyddyn diwetha. Ond fi'n credu bod bydd Casnewydd yn bydd ni'n buddigol di Sadwrn a gobeithio bod bydd y stori yna'n cael ei mlaen am Mae'r flwyddyn. Boes, fel un gair, Iestyn a Carwyn, Cyrfyrdyn Abertawe, pwy sy'n credu bydd yn ennill? Iestyn ti gynta? Abertawe, fi'n credu, fi'n credu mynd just mwy momentum. Of course, Carwyn? Sorry. Of course, mae dy Josh na hefyd fel maso. Fi'n credu fe moyn chwarae fel maso blwyddyn yma. Fi'n credu blwyddyn diwethaf y Ponti dde. So fe'n neud llawer o newidiadau. Of course, rai anafiadau hefyd, ond fi'n credu Abertawe. Fel rhywun o Gyfyrddin, fi'n gorfod mynd am Gyfyrddin, Cymru gytre. Glynebwy yn ebyn Aberafon? Glynebwy. Just. Fi'n creu Aberafon, yn sy'n gwybod pam, yn sy'n reswm dy fi. Nwn ni ddim rhoi cwyliau i Iwan a gweud, ond pwy sy'n mynd i weid Pen y Bont yn erbyn Casnewydd yn rhywun? Na fe, da iawn, boys, da iawn. Gym gyfartal, fi'n fod yn nice. I'm not saying yes is the boring one, ond newydd gêm gyfartal. A wedyn, RGC gytre i Gaerdydd. Bydd hwnna'n diddorol, gweld sy'n mae Gaerdydd yn mynd lan yn RGC. Wel, sim trip anoddach o ran bellter fel y gêm gyntaf. Carwyn, sy'n ti'n gweld e fynd da boes ifanc felly dy Gaerdydd? Fi'n credu mai dyna'r rheswm fi'n mynd ddewis RGC yw'r ffaith bod tîm a carfan Gaerdydd mor ifanc, mae'n yffach o daith i ddechrau'r tymor. Byddwn ni'n meddwl bod neb eisiau agor o tymor lan yn RGC, heblaw RGC wedyn, byddwn ni'n orfod fynd am y tîm cartre ar achlysur yma. Yes. Fi'n credu just, maen nhw dy gym gytre i dechrau'r tymor, so mae fe'n i fod yn anodd i unrhyw tîm i fod yn onest, mynd lan na, ond os mae RGC gallu newid rai gêm oedd i gatre hefyd, felly bydd nhw'n yn y mix, ond yn gatre dyn nhw ennill yn erbyn Caerdydd. Tîm diddorol da Caerdydd, fi jyst yn edrych arno nawr, chwaraewyr fel Matty Young, Harry Wild, o'r tîm dyn ni gen Cymru, yn hyd a boes fel Tom Bowen sydd wedi rwyddo, Lucas Della Rua hefyd, mae'n tîm grif a barch i weld Gwilym Bradley nôl, mae wedi bod mas yn bron 2 flynedd fi'n credu da anafiadau, felly barch iawn i weld yn ôl. Pob lwc i bawb penwythnos yma. Diolch yn fawr i Iwan am y tro cyntaf ar y pod. Fi'n siŵr bydd ti'n ôl, fi'n trio cael ti'n ôl rhywbryd, fi'n siŵr. Ond diolch yn fawr i ti am ddod arno. Diolch yn fawr i Iestyn a Carwyn fel yr arfer. Dilynwch ni ar gyfryngau gymdeithasol, fi'n gweud pob tro. Bydd fi'n trio bod yn fwy nodweddiadol ar gyfryngau gymdeithasol eleni. Nawr, fi wedi bod yn flwyddyn blynyddoedd sydd wedi bod, fydd fwy amser fi fynd sicr dros y mis yma. Felly, diolch yn fawr i bawb a diolch yn fawr i chi, a so long am y tro. Ta-ra! Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.